lendemain de fête. Qu'as-tu donc ce matin, cher? Ce n'est pas gai. Parce que ta frimeuse est un peu fatiguée, ta lèvre un peu pâlie et ton front un peu lourd, vas-tu me reprocher d'avoir bu trop d'amour? Laisse-la ton miroir où tu me fais l'amour. Que veux-tu? Moi qui n'ai point de rose à la joue, comme toi je n'ai pu être pâle au réveil. Est-ce ma faute à moi si mon cuir est plus vermeil? Lui que le travail tanne et que le soleil dort, est plus scellé d'eau feu que ta fraîcheur d'aurore. C'est vrai, tu gardes, toi, les traces de la nuit. Mais cet air fatigué, tu crois donc qu'il te nuit? Non. Je t'aime encore mieux en ta paresse lasse. Et ta défaite, enfant, te donne plus de grâce. Sur tes lèvres de fraise, ou quoi, un sang pur, l'âpre fièvre a passé comme un glacis d'azur. Et mes baisers ardents, qui les ont calcinés, font de ces roses des violettes fanées. La pâleur de ton front mystérieux me plaît. Ton visage aujourd'hui semble pétri de lait. Le noir qui sous tes yeux met son estompe brune est comme un chaud nuage alentour de la lune. Reste, je t'aime ici. Quand ton regard mouillé a l'air d'un fou qui rêve et dort tout éveillé, quand ton corps alangui s'abandonne à ta hanche comme un beau fruit trop mûr qui fait ployer sa branche, ta gorge palpite et ne peut s'apaiser, quand tu sembles prête à mourir sous un baiser. Reste, je t'aime ici. Reste, ma pauvre chatte, pose bien sur mon cœur ta tête délicate, enlace-moi de tes deux bras mis à mon cou, et dors dans mon giron, cher, dors un grand coup. Ferme tes yeux, ainsi qu'une fleur son calice. Dors, je te bercerai, je ferai la nourrice. Et je fredonnerai sur des rythmes très lents les chansons que l'on chante aux tout petits enfants.